Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua bulai ngaku Sima Tawil. Berita lemai tu bekaul riput ari Aum Kunsil Negeri Dun Sarawak ke-19, berita dipun ke enggau pengawa Perintah Sarawak mutarka penanggul nyadi peranak menua di nengeri tu. Menteri Pemansang Raban Indu Nembiak Mit enggau Pengelantang Mensia Mayuh Sarawak, Dato Sri Fatimah Abdullah madah bisi dua bengkah chara dikena minta nyadi peranak Malaysia. There are two methods to obtain Malaysian citizenship, either through registration or naturalisation in accordance with the conditions set out in the federal constitution. Iya bejaku munyi nya ba Aum Kunsil Negeri Dun Sarawak ke-19 kena Hari Empat. Nimbal tanya ari Adun Meradong Dato Ding Kuong Hiing bekaul enggau penumbuh Komiti Khas Peranak Menua nengah Pekara 15A Konstitusyen Perintah Besai Renggat Negeri Sarawak, Dato Sri Fatimah madah tu deka ngemuntangka pengawa ngaduka peminta nyadi peranak menua. Ba pekara bekaul, iya mega madah opis menteri iya udah besetuju ngaga pemutus enggau lengkas sentang peminta nembiak mit ke nadai pengelala diri ari Sarawak. Taja pia ku iya pemutus peminta nya bepanggai ba Opis Menteri Dalam Negeri. It is federal matter under Article 74 read together with item number 5 of Federal List of Ninth Schedule of Federal Constitution. The citizenship of stateless child is not a matter discussed under the present devolution of power exercise. This is because the issue of citizenship, even with reference to the Intergovernmental Committee or IGC report, MA 63, as well as the Federal Constitution, has always been agreed to be a federal matter. Berita nangkan ketu pengawa ngagai estet industri Sematan diatu udah naka 89% lalu disadang tembu taun tu. Taja pia Anjung Usahawan Sematan enggau Anjung Usahawan Teluk Melano betapi enggau penanggul laun tembu 21% enggau 28%. Perkara tu diterang ke Sapit Menteri Dagang Antarabangsa enggau Pemeranak Puku Dato Malcolm Mussen maya nimbal tanya Adun Tanjung Datu Azizul Anwar Adenan ba Aum Dun Sarawak ke-19 kena Hari Tiga. Selain daripada masalah pengurusan kontraktor sendiri, punca kelewatan termasuk perubahan skop kerja, kekurangan bekalan bahan binaan, faktor cuaca dan juga pergerakan kawalan perintah kawalan pergerakan semasa pandemik C19. Bagi memastikan projek-projek tersebut siap mengikut jadual, Kementerian sentiasa membuat pemantauan rapi dengan mengadakan mesyuarat pemantauan mingguan bersama kontraktor dan juruperunding dan lawatan ke tapak projek. Ia mega mana dikena nyau rendangan Sarawak nyengkaum di Tanjung Datu, Sematan enggau Teluk Melano, Opis Menteri ya bisi numbuh ke bantu wang bakal skim jali industri enggau jalan pemesai program graduan ke arah keusahawanan gerak Orang Dagang Teknikal enggau Vokasional USTEF sereta skim kredit mikro Sarawak SKMS. Ba Aum Dun kena Hari Tiga tu tadi mega Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak, Orang Gawa Imigresen enggau Matau Projek Dato Gerawat Gala madah bisi 1479 orang gawa nadai pemendar parti ba sektor kebun bedana besai udah direjista ba program rekalibrasi orang gawa RTK. Ia madah tu sebagai ari cara perintah mutar ke penanggul orang menua bukai ke nadai permit gawa lebih lagi ba kebun sawit bedana besai. Program rekalibrasi tenaga meregularisasikan pendatang asing tanpa izin ataupun PATI sedia ada sebagai pekerja asing yang sah untuk digajikan oleh majikan yang layak tertakluk kepada syarat dan kriteria yang telah ditetapkan. Di bawah program ini, seramai 1,479 parti telah didaftarkan di bawah sektor pelandangan dan ini merupakan sektor utama yang terlibat dalam program rekalibrasi tenaga kerja. Iya bejaku munyi nya dikena nyaut tanya ari Adun Balingian, Abdul Yakub Arbi. Nama ke jaku iya, Dato Gerawat madah perintah mega udah bisi numbuhka program rekalibrasi pulai ti dikena nganjung pulai 635 parti ngagai menua asal sida. Ku iya, kelimpah ari nya, Ops Benteng Bella bisi digaga lalu udah dipejalaika belabuh 22 Mei 2020, bisi 95 parti ditangkap kelimpah 415 diburu pulai. Kelimpah ari nya, iya madah Opis Imigresen bela bisi ngatur operasyen ngenyit ba kilang enggau kebun bedana besai dikena nyidik orang negawa ke nadai dokumen pengelala. Ukai semina nya, ku Dato Gerawat nerang, Opis Orang Gawa Sarawak semampai meresa kebun bedana besai sereta ngatur program outreach nyengkaum ba menua pesisir. Agi ba berita aum Dun kena ke Hari Tiga tu tadi, Rang Undang-Undang RUU Kanun Tanah Ubah 2022 ti meri reti baru ngagai leka jaku tanah bela mai reti ngagai pengawa nyimpan karbon enggau spektrum. Adun Bukit Assek Ching Jin Ek madah pekara tu beguna amat ngagai Perintah Sarawak dikena megai sereta bejalaika atur nyaga hak ti deka pulaika pemaik ngagai rayat Sarawak. Sarawak is blessed. We are perceived as the earthquake-free zone and inactive volcanoes. Sarawak deemed as suitable for the carbon storage in depleted oil and gas reservoirs and other spaces deep under the surface of the earth. And with the passing of these amendment bills, Tuan Speaker, Sarawak can contribute to the fighting of the climate change. Ching Jin mega madah Sarawak bela ulih megai atur spektrum ari RUU nya ke udah dikemendarka. Tu ku iya mandangka semua kompeni telco ti bekenaka spektrum Sarawak mesti minta pemendar ari Perintah Sarawak nyengkaum mayar lisin. Berita ari aum Dun diteruska enggau pengawa nyaga pengelikun rampa menua nyadi pekara ke mesti dikemerat ngambika semampai meruan baka selama nyentuk ke dipeda rebak dudi hari. Adun Murum Kennedy Chukpai Ugon madah, ari RUU Kanun Tanah Ubah 2022, pengawa ngatur sereta bekenaka tanah deka manah agi enti dibanding enggau sebedau tu. Ku iya, pengelikun rampa menua ulih ditentuka seririh enggau juluk ati perintah baka Pelin Pemansang Udah Covid-19, PCDS, 2030. Akhirnya, ini akan memberi manfaat kepada Sarawak dan rakyat seluruhnya dengan pewujudan new revenue stream bagi menjana pendapatan untuk negeri Sarawak melalui hak di atas spektrum dan carbon storage di atas tanah Sarawak selain membuka peluang pekerjaan kepada anak-anak Sarawak. Semangat. Nambah ke jaku iya, Kennedy madah, ubah nya bela ngayanka Perintah Gabungan Parti Sarawak, GPS, ti beduai ke Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg endang naka ulih nyaga hak Sarawak kelimpah ransing ngambi pulai hak ba Sempekat Malaysia 1963. Agi bekaul enggau RUU Kanun Tanah Ubah 2022, Adun Tanjung Batu Johnny Pang Leong Ming madah reti baru ngagai jaku nyimpan karbon enggau spektrum nengah pekara 2(B) deka meri kuasa kelebih agi ngagai Perintah Sarawak nyerungkai pun penatai ekonomi baru ba dua bengkah pekara nya. Ku iya, ambika banding pengawa nyimpan gas karbon dioksida ba endur ke bisi minyak enggau gas ke udah abis nyadi chara ke engkeman dikena nyeliahka pekara enda manah nyadi ngagai rampa menua. Sarawak being a oil and gas producing region for over a century has many depleted oil and gas reservoirs which can be used for carbon storage. With the passing of this bill, our GPS government can impose charges for the injection of CO2 gases into our onshore or offshore depleted oil and gas reservoirs. Bekaul enggau spektrum, Johnny madah tu suah agi baka selama lalu patut bisi bayar. Ku iya nitihka Komiti Komunikasyen enggau Multimedia Malaysia SKMM ba taun 2016 kompeni telekomunikasyen deka mayar nitihka gelombang frekuensi spektrum ke udah ditetapka ngagai sida. Enggau nya, iya andal ubah nya ukai semina nambahka penatai ekonomi ngagai Sarawak aja tang bela deka nempa mayuh agi pengawa puang ungkup raban nembiak. Ba aum DUN maya nya mega ADUN Balingian, Abdul Yaakob Arbi madahka Perintah Sarawak naka alah ulih megai atur bekaul enggau bagi langit di negeri tu nengah RUU dikena ngulihka lisin spektrum ti deka mai pemaik dudi hari ngagai rayat ditu. Iya madah SKMM bisi hak mansutka lisin spektrum lalu ubah nya deka meri hak undang-undang ngagai Sarawak nengah kanun tanah nya. Based on the information obtained from MCMC, in 2016, one telco is paying RM 598.55 million to obtain a spectrum license. With this amendment, we can control and regulate over our space and usage of land for the carbon storage. Iya mega madahka diri andal pengawa bejuraika RUU tu deka ngeradang siti agi awak ngemanahka agi kanun tanah ngelama tu. I'm indeed thankful with the Sarawak government for having the foresight to propose for the amendment of the Land Code and we march ahead to be more involved in the digital economy that has been promoted by Yang Amat Berhormat Premier of Sarawak since 2017. Berita nangkan ke tu, Sarawak deka nyadi negeri keterubah di Malaysia ke bisi pugu undang-undang dikena nentuka kompeni baka ba industri minyak enggau gas nitihka tikas ke udah ditetapka dikena ngurang pemansut karbon seririh enggau United Nations Climate Change, UNFCCC. Adun Daro Safiee Ahmad madah, Sarawak bisi pengelebih nyimpan karbon pemadu besai lalu patut dikena ba tuju nempa penatai ekonomi Sarawak. Tidak terlambat dengan cadangan pindaan ini, Sarawak bakal menjadi the first state in Malaysia yang mempunyai asas perundangan bagi memastikan pemain industri termasuk industri minyak dan gas yang beroperasi di Sarawak patuh dan memenuhi keperluan antarabangsa ataupun international requirement dalam mengurangkan pembebasan ataupun pelepasan karbon seperti yang tertakluk dalam NUFCCC tersebut. Iya madah perintah semampai chakah ngerembaika ekonomi baru ketegal ngira pengelantang Sarawak dudi hari ila. Menjadi akan hakikat bahawa kerajaan sentiasa komited dalam menjana ekonomi baru bagi kemajuan Sarawak, semestinya cadangan pindaan ini akan membuka ruang dan peluang dalam pertama, akan menarik pelabur asing. Yang kedua, peluang pekerjaan baru dalam industri carbon capture, utilization dan storage ataupun CCUS ini. Yang ketiga ialah menjana pendapatan yang signifikan melalui pelesenan dan pengkomersialan karbon. Kelimpah ari nya ku iya, pekara nya mega seriri enggau konsep sekular karbon ekonomi ti ngembuan tuju ngurangka agi pemansut karbon kelimpah bambi ulih ari pemansut karbon dikena ba tuju bukai nambahka ekonomi. Naka tu dulu edisi malam begulai enggau aku Sima Tawil. Berita ke sila agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube. Selamat malam.